None NCDP Express iratanga ubuzi? Cyane rwose, ibi bintu. Nk'umumanager wa NCDP Express ngaha Edmonton, nobatumirira yuko mu minsi iza mwese muzoza kwiyandikisha, abafise amapermis, aba permis de conduire, na mbese n'abagenda n'amaguru bifuza kuzodeliveringa, tuzobafasha, tuzobaha akazi. Amasakoshi azoba ari disponible kwa Madamu Godebert muhira, muzoyaplika online. Iki ni kimwe mu bikorwa vyishimirwa vyakozwe n'abadiaspora NCDP Express. Nubwo iciyumviro cayo cavuye muri Canada, icicaro cayo gikuru kibarizwa i Bujumbura. Ndaramukije, ndabaramukije. Uyu ni Madamu Joa Imuhira Media. Ndaramukije Abarundi mwese aho muri mu mpera zine z'isi. Yego, nkuko nama ndababwira, mwiyaboneshe muri benshi, mugire amacommentaires, munyinspire kugira tuze ndabazanira ibiganiro byinshi bitandukanye, cyane cyane ibiganiro bihagaze ku ba diaspora. Uno musi murabona ko mfise abashitsi, murabona ko mfise n'icivugo hano. Ego, murakibona mwese iki civugo. Reka mu mwanya tuzoba turiko turaganira n'abashitsi banje, muratinda mumenya ivyo ari vyo. Reka mbanze ndabaho umwanya wo kwipresenta. Ndabaramukije. Murakoze cyane, mwaramutse neza. Ego. Jewe nitwa Nahimana Alphonse, hama nkabamba i Toronto, mugabo uyu munsi naje hano Edmonton. Karibu cyane muri Edmonton. Reka ndamutse undi mudamu hano turi kumwe. Si ubwa mbere mubona turi kumwe, ariko nawe nyene niyipresente kugira abatamuzi bashobore kumubona, kumumenya. Ndabaramukije cyane. Je nitwa Madamu Bert, mwese muranzi, nkaba hano Edmonton. Tukaba twakiriye umushyitsi w'iteka yitwa Alphonse, aje kutuganirira igituma yaje kuturamutsa hano muri Edmonton. Urakoze. Karibu cyane Alphonse muri Edmonton. Wowe turakubona waje muri Edmonton, none uje kwimuka, uje kubino uvuye Toronto, wahevye kugira uze ino Edmonton ube umubanyi wacu? Bisa n'ivyo kuko tuje kuhakorera. Urumva iyo ugiye gukorera ahantu, ni nkaho ugiye kuba. Ntituzokora hano Edmonton gusa, mugabo niho tutanguriye. Tuzokorera nko muri Canada yose canke no mu isi yose, cyane cyane ku vyerekeye ibi sosiyete ya NCDP Express tuzanye gutanguriza hano muri Edmonton. Rero sinovuga ko nje kuba ngaha, nje gutanguza iyi sosiyete ngaha. Yego, murumvise ko aje gutanguza umugambi. Bo ku batazi iyi sosiyete NCDP Express, NCDP Express ni giki? Urakoze cyane. Ndatangura ingene yavutse ubwa mbere. NCDP ni Niragira Community Development Project. Iyo ni ishyirahamwe ryatanguriye mu burimyi n'ubworozi, rikaba riri i Burundi. Hanyuma tumaze gukora uburimyi n'ubworozi, mu nyuma rero duca tudevelopa application yo kugira ngo abarimyi n'aborozi b'i Burundi babone ibyo umwe wese afise biciye muri bwa buhinga ngurukana bumenyi. Naho rero iciyumviro catanguriye ca NCDP Express. Rero tumaze kugira iyo application, duca tuvuga tuti reka tuyigire commercial, tugire iy'ubudandaji, noneho tuze turafata tugemurire ivyo kurya abantu canke abantu bagurire ku rubuga, canke ivyo bita en ligne canke online, abantu babikore. Muri make, NCDP Express irimwo ibintu bibiri: irimwo e-commerce hama na food delivery company. Ni ukuvuga yuko tuzogura ibintu tubirungike ku isi yose, harimo no mu gihugu cacu. Hanyuma kandi hano twongere tuna deliver, tugire livraison y'ivyo kurya, cyane cyane abantu baba bikeneye. Bitwara bitanguje no mu Burundi, naho nyine twaratanguje mu mwaka uheze. Okay, cyane gose. Imbere yuko ndaba ahanye ntumubanye ngo nabitahuye cyane, reka turabandanya ikiganiro. Gusa ndumvise ko ariko urabisigura, ariko ndacafise ibibazo. Mugabo imbere yuko ndakubaza utubazo, mbega Madame Godebert, wewe na NCDP Express mufitaniye relation yawe? Urakoze cyane kumva ijambo. Iyi NCDP dufitaniye amarelations manini cyane, kuko nanje uko yabivuze ko yatanguriye mu burimyi n'ubworozi i Burundi, nanje ndafise. NCDP Ndibatira y'iwacu i Burundi yaramaze gutangura, ni sosiyete imeze neza y'uburimyi n'ubworozi. Hama ngaha anye muri Canada rero ngiye gukora muri NCDP Express, dukora mu bintu byo kujana ibintu, e-commerce nk'uko yabivuze, tubivana ibintu ngaha tubijana i Burundi. Hanyuma ngaha muri Canada, plus particulièrement ngaha muri Edmonton tugiye kubitangurira, tuzohora tugira delivery y'imfungurwa. Urumva ko dufitaniye ama relations meza cyane. Ego cyane, ndatahuye ico mujeje muri NCDP Express. Ubwo gushika ubu hari ikintu ntarasobanukirwa neza: uburimyi n'ubworozi, ama application nayo turumva ko ari ibintu informatique, turumva ko ari technologie, hama tukumva ibintu vy'ama livraison mu gifaransa ndibaza. None hama tukaba tuzi ko abarimyi bo mu Burundi bakoresha isuka. Iyo liaison iyo mwabigenjeje gute? Okay, icyo ni ikibazo coroshe cyane, nari nabisiguye. Kubera isi tugezemwo ni isi ya technology, urumva, kandi Abarundi nubwo barima nta n'umwe atagifise telefone. Murabona yuko uhagarara ngaha ugahamagara umuvyeyi wawe ari ku gatumba. Je nk'uwo munsi twamye tuvugana na papa kuri ntuze WhatsApp kandi ari Muramvya. Urumva, ahantu hose baraja kuri za Facebook, baraja kuhihe, baragira ibintu byinshi cyane. Ni ukuvuga ko abantu benshi ubu bazi gukoresha telefone. Icyo NCDP rero yaregiriye iyi application kwari ukugira ngo umurimyi w'Ikarusi niba afise inanasi, hanyuma uwi Igihanga nawe afise umuceri, beshanje biciye muri application, bakaja kuri application karabati reka ndabe ya NCDP, reka turabe ivyo umuntu w'Ikarusi afise, hanyuma ndabe ko nobimusaba atiriwe vuga ngo atelefone canke agire gute, akaja kuri application yacu akabona Umunyarumonge afise ubududu, akabona Umunyengozi afise ibiraya, gutyo biciye kuri application. Muri make kwari uburyo kugira ngo dufacilite canke tworohereze abantu, cyane cyane Abarundi, nk'uko bivuga uti uburimyi na application bijanye muri ubwo bunyene. Ari naco gituma na guverinoma y'u Burundi iriko irahimiriza kugira ibintu vya digitalisation, byo gushira ku ibintu ngurukana bumenyi. Nta hantu hamwe tuzobisigira kuko biriko birihuta cyane gose. Rero ni muri ubwo buryo twatanguye kugira ngo ubu turiko turafata abarimyi n'aborozi bose b'i Burundi, tubashira muri système ya NCDP Express application. Yego, murumva mwabarimyi mwe, murumvise yuko ubu unye bazanye application iborohereza kugira ngo ibidandazwa vyanyu mubihererekanye n'abandi badandaza mu mpera zose z'i Burundi. Nuko rero ni ukuvuga yuko baraza bakiyandikisha iwanyu abo barimyi? Ego cyane, baratubwira ibyo bafise, bakatubwira ibintu bafise, twe twashira muri système yacu. Hanyuma noneho bagiye bakayiteshaja kuko baja muri Play Store. Iyi application yacu yamaze kuba approuvé na Google, ni application yemewe na Google. Hanyuma bakagenda bakayishyiramo mu matelefone ngendanwa zabo. Noneho nk'ubu avuze ati bon, ndashaka kuraba mu Ruyigi ibyo bafise, akaja yakandika mu izina ry'umurimyi mworozi wo mu Ruyigi canke w'Ikarusi, mu Rumonge, Gitega, agaca abona ibyo umwe wese afise. Ni muri ubwo buryo twabikoze. Hama rero niho twaca dusimbiza tutireka ntituyirekere ngaho gusa, noneho tugire no kugemurira ivyo kurya abenegihugu imuhiri iwabo. Ni ukuvuga ko tubikura mu murima, babikuye mu murima bakabiteka, hama twebwe tukabikura muri cuisine canke kuri restaurant tukabishira umuntu muhira. Nanone ni bwa buryo bwo korohereza umuntu. Muri ico gihe hari igihe wumva udafise ubunebwe, udashaka guteka, uja kuri NCDP Express ukavuga uti ndondera ndonda uko kurya, tukakudusimanira. Ni ukuvuga rero muzokorana n'amaresitora y'i Burundi? Tuzokora n'amaresitora y'u Burundi, turiko turabikora, twarabikoze, ariko ikintu ca technologie nk'uko wabivuze ni ukwigisha. Hariho benshi batarabimenyera, nk'ibi bintu vya livraison nk'i Burundi ntibari babimenyereye, babimenyereye ngaho iwacu ha muri ibintu vya Canada. Canada. I Buraya. Bo barabimenyereye, ni Buraya barabimenyereye, mugabo na hariya naho nyine bazobimenyera, kubera kuko n'igihe zijya za Lumicash zanza byarabanje gufata umwanya kugira ngo abantu bavyumve. Ntibavyumva au départ mu bigitangura, mugabo bagiye kuvyumva mu nyuma. Ubu rero urabona ko abantu bose barungikanira amafaranga ku matelefone. None ntuzenya iyo ntuzenya application, ivyo vy'ukuntu ntuzenya guhererekanya ibidandazwa, ni ukuvuga échange y'ama produit yose ayo ariyo yose, bigarukira juste ku bintu vy'imfungurwa, ibintu vy'uburimyi? Eske nk'umuntu akeneye nka television cyangwa akeneye iki, wewe ntashobora kuzoza kubitura muri iyo app yanyu? Twavuze ko NCDP Express ari e-commerce. Iyo tuvuze e-commerce, ni ukuvuga ni nka kujya kwa Amazon cyangwa kwa Alibaba. Ni ukuvuga ko mu minsi iza ibintu byose abantu bifuza bijya baza kugurira mu Bushinwa, tuzobishyira kuri platform ya NCDP Express. Hanyuma abantu bagiye bakaja kujya baja kuri Alibaba, bakaja kuri NCDP Express bashaka televiziyo, hama bazobisangako. Ego, hama tubibashire. Yego, kuko hariho nk'abantu nk'ubu bariko bararaba iki kiganiro, bariko baragikurikirana bari Burundi. Urazi ubunye tekinoloji yarateye imbere. Ubu unye umuntu arashobora kwinjira mu mantuze mu masystème yose y'isi uko abishaka. Ubu bavuga ati turahiriwe duhishije, ubu nitwabona nk'agaproduit kari muri Canada, ubu NCDP Express izoshobora kukabashikanira sans problème mu Burundi. Cyane rwose. Turiko turavyiga ingene tuzobigira, turiko turiga ingene tuzoshobora kubitransporta tukabijana hariya. Hariho ibintu vyinshi cyane bisaba, ibintu vya dédouanement n'ibintu vy'amalogistique, n'ibintu turiko turiga, ariko twifuza kuzoshika hariya kuko turazi ko hari abantu benshi cyane bakunda amaproduit yo ngaha muri Canada, na cyane cyane nk'ibi bintu vya used clothes, impuzu zakoze. Barakunda impuzu zo ngaha anya. Rero ico ni ikintu twiyemeje ko twaramaze kugira ubushakashatsi, turumva ivyo bashaka bivuye hano muri Canada. Yego, canke kw'isi yose iza Canke kw'isi, Europe, yego, muri Afrika yose nzima. Ico kintu rero muzogishikako ku buryo umuntu wese ashobora kugura produit iyo ariyo yose, aho ariho hose kw'isi. Ego, ikamushikira. Nuko rero murumva yuko iterambere riko riraza, riko rabashikira. Rero ubu rero nagira ndakubaza, aha Edmonton naho turabona ko mwaje Edmonton naho, rero muje kudukorera iki? Ndibaza ko mwigeze kugirana ikiganiro na Madame Berthe, narakibonye icyo gihe je sinari bwashike ngaha. Madame Berthe niwe azorepresenta iyi NCDP Express ngaha, kuko niwe nabonye ko yari afite ubushake kuva dutangura gukora, yagumye ambaza. Hanyuma ari nacyo gituma twategeza gutangurira i Toronto, ariko hano nabonye yuko abifisemo ubushake cyane, avuga ati reka dutangurire ngaha. Hanyuma rero naje ngaha tuje kumufasha kugira ngo dushobore kuvyugurura. Muri make, icyanzanye ngaha, naje ngaha kugira ngo nje en contact n'ama restaurant, ndabe n'ikibanza nyene kimeze. Ubu rero tugize iminsi turiko turaca kuba ama restaurant kugira ngo tubanze tugire n'amakontra nabo, hanyuma twiyaregistre, bamenye application yacu, tubabwire abo turi bo. Hanyuma turibaza ko mu minsi mikeyi muzohora mubona abantu babazanira ibifungurwa bivuye muri NCDP Express. Tukaba tubatera intege rero namwe, na cane cane nka communauté yo ngaha. Ni ibintu bitangujwe n'Abarundi, hama muzobiture ibibazo muzoba mufise. Madame Godebert ari ngaho nka manager ngaha Edmonton, ayiserukira ngaha Edmonton. Ah, murakoze cyane. Communauté y'Abarundi, muravyumvise, muze mushigikire bene wanyu Abarundi kugira ngo bateze imbere. Muramaze kubona andi makominote arashigikirana: Abashinwa barashigikira Abashinwa b'iwabo, Abataliyano b'iwabo, abaki, communauté zose zirashigikira abantu b'iwabo, Abarabu. Natwe bw'Abarundi il faut ko twiga iyo ngeso nziza yo gushigikira Abarundi b'iwacu. None NCDP Express iratanga ubuzi? Cyane gose. Ibi bintu bizozanwa n'aba riders, ni ukuvuga ko canke abalivreur canke abantu bashoferi, sibyo? Ni ukuvuga ko bazokwiyandikisha, kuko nibaja muri application yacu, baja muri Play Store bakandika NCDP Express, hariho ama app acaja ari abiri: hariho iyo abadandaza, hakaba n'aba riders bashaka kwiyandikisha ko bazoshaka gukorana natwe. Bazoca biyandikishamo, hanyuma bashiremwo umwidondoro wabo n'umwidondoro w'imodoka, ariko byose. Application yacu irababaza, bagashiramo, bakaraba ko permis iri valide, ibintu nk'ivyo. Hanyuma tuzobaha akazi nk'uko kujya bakora muri Skip the Dishes, ngo kujya bakora muri Uber Eats, ni nako bazokorana muri NCDP Express. Urumva rero ko turiko turatanga akazi, kandi cyane cyane abazoba bahawe ikaze, ngo nk'abantu b'iwacu bo muri komite nibaze bateshaje iyo application. Murumvise ko havyutse iyindi shift b'abandi bidoga ngo bafise amasaha makenya. Madamu Godebert aratwongereje amasaha. Yego, ni ukumushigikira. Urumva ko ubuzi buzoboneka ku ba livreur. Nimwe muritegura ama permis, mwe murayaca imiduga, nimwe murayitegura. Ubu tugiye kongereza ayandi masaha, hama turonke akoyokwe mu miryango. No mu Burundi bizogenda uko nyene, nabo nyene ubuzi bazoburonka. Yego cyane, hose bizoba bimeze gutyo. Ubu tumaze kugurura ahantu hatatu: twuguruye i Burundi, twugurura n'i Kigali, hanyuma nitwaheza ngaha tuzoca tugenda muri Afrique du Sud. Naho nyene muri Afrique du Sud twaramaze kusaba uburenganzira bwo kuhakorera. Nukuvuga ko tuzogenda turagenda uko dushobojwe, kuko n'ibintu bisaba ibintu byinshi cyane, bisaba ko ufise umu représentant hariya, bisaba ko n'aba informaticiens benshi, ni ibintu, ni projet nini cyane rwose. Ya, murakoze cyane rwose. Ya, reka duhe Madame Berthe, ni haba hari ico nibagiye canke ico yagomba kongera ko mu bibazo nababajije. Reka ni umwanya wawe, Madame Godebert. Murakoze cyane kumpa ijambo. Nk'umu manager wa NCDP Express ngaha Edmonton, nobatumirira yuko mu minsi iza mwese muzoza kwiyandikisha, abafise ama permis, aba permis de conduire, na mbese n'abagenda n'amaguru bifuza kuzoderivaringa, tuzobafasha, tuzobaha akazi. Amasakoshi azoba ari disponible kwa Madamu Godebert muhira, muzoyapika online, vyose muzobironka. Karibu rero dukorane nk'abavukana, dukorane nk'abafashanya nyene, mbese n'Abarundi n'abatari Abarundi barahawe ikaze. Murakoze. Ego, reka duhereze umushitsi wacu, kandi nawe nyene namba hari ico noba nibagiye mu vyo nashoboye kubaza akeneye gushikiriza abantu, nawe nyene ni umwanya wiwe. Murakoze cyane. Iyi ngira ngo inimero mwayifuse ngaha, iyi nimero iraboneka ngaha. Nibaja muri Play Store, niba télécharge, baje muri Play Store barabe NCDP Express. Uri umuntu ufise restaurant, hariho application iri hejuru yanditse ko NCDP Express Canada. Hama uri umuntu uzogira livreur, umu livreur, uzoraba rider, hama uce ushiramwo information zawe zose, amazina yawe, amatelefone yawe, kujya mu bigira muri Skip na Uber niko ikora. Jya muri Play Store, mutesharge iyi application, muyitunge mu telefone yanyu. Upfa kwandika muri Play Store NCDP Express, iciza muzoca muyibona. Murakoze cyane. Murakoze cyane aba NCDP Express kuduha akazi. Merci beaucoup. Abarundi mwavyumvise. Cyane rwose. Si Abarundi gusa, muze mubwire ama communauté yose y'aba East Africa, y'aba Afrika yose, mubamenyeshe iyi nkuru nziza yuko haje société ije gutanga, ije gufasha, d'abord no gufasha abantu kugira yorohereza abantu mu bintu vyerekeye kurondera ibidandazwa bitandukanye cyangwa imfungurwa igihe utaronse umwanya, ikaba ije no gutanga n'akazi mu bantu b'aba livreur bazofasha cyane gukwiragiza ayo ma produit yose mu bantu bayakeneye. Murakoze cyane, Imana ibahezagire. Murakoze cyane.